tu sa watu le tātou whaasalalanga. Ua whaalea ngaina le no foa o le sui whaipule o le Itumalo Falealili tasi. O ia po ileo lo tūlai mai le foe o le minister ma tā ngaruenga o ngaruenga te tele ia ataina ne fo i le tūlanga o le sui panemia o le tātou malo. Sesi pa poponga i se taimi o luma mai. Ia, ua toi tu sa atu le tātou whaasalalanga mai nei le Office of Faamasinoga. Ele I mawhai ona maua se avanua whaatalanoa ia lo ia sa tūlai le nei mataupu. Ona o loo iei nisi o fuafuanga ia mai se foi se tasi o vaenga wala asia le Faamasinoga o le tuina atu le o mata o le nei mataupu I lalo o le tūla fono soli ngā tūla fono. Ai o le whaata o tonga le ua iei le teimi nei ia ua whaalea ngā ina le no foa le tofi po le no foa sui whaipule o le sui whaipule o le Itumalo Falealili tasi. Ia ma o le po ilano no winga o le isi Faigapalota la ititi fo lea o le asavalia e le fo Itumalo. Ai o le aso lua se fulu lima o le masina nei. Ia o lea o le a whaasea tuai I le mata upule nei. Mo le mention. I lumo le Faamasinoga whaatoli tūla pono mana tua fo le tūlanga le waiai ia mata upo Faigapalota. A whaamaonia loni pe whaamaonia ni tua inga. Whainga pio tūlanga whapenei. O na whaasea tūlona ia o mata upule nei. I le ofiso le loia sili ma o I la tōfo le nā o le a tāpena ina ia le tūlanga. Ia e au mai ai ia le mata upule nei I lumo le Faamasinoga po le criminal mention ai o le taimetasi ia o lea ua fuafua le Faamasinoga o le atu ina atu le lātou Faaiuga I le fofonga o le fono a wafo se Faaiuga le fono ia mai se foi le longoina o le fofonga fetalai e tusa ai ma le Faaiuga le Faamasinoga I le so ia se tasi le nā le whaapoponga le nā le tātou porkalame tusa au atu nei le official Faamasinoga soifua.
Natural Samoa water, the taste of nature. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today.